Maurycy Polaski, mój przekaz dnia. Dzień dobry kochanemu państwu. Są różne fajne memy w internecie. Ostatnio mnie bardzo rozśmieszył Lewandowski w koszulce Barcelony z podpisem Niemiec, płakał jak sprzedawał. O Niemczech również dzisiejszy przekaz poniekąd, bo coś mamy do tych Niemiec. Coś to sąsiedztwo ostatnio nam coś zawadza. I prezes się wypowiadał na ten temat. I ostatnio premier Morawiecki w koszuli z zakasanymi rękawami stwierdził, że Niemcy co w naszej sytuacji gospodarczej, żebyśmy jeździli do Niemiec na szparagi, niech oni sobie sami zbierają te szparagi, albo niech do nas przyjeżdżają, my też. Bardzo fajne. Bardzo, prawda? To mnie natchnęło do dzisiejszego przekazu. To jest taka piękna wizja, naprawdę. Jezu, jaka piękna! Podzielę się dziś piękną wizją, z pewnością godną uwagi. Czy widzisz te rzesze Niemców, co walą ku nam na szparagi? Czy widzisz te grupy Germanów, co pędzą przez góry i rzeki, by seniorami się zająć w prapolskich zakładach opieki? Czy widzisz te Niemki po studiach, których sen w końcu się ziści, by sprzątnąć u ciebie za grosze? Nie wahaj się, Niemcy są czyści. Czy widzisz bawarskich fachowców, którzy bez gadań i gderań miast robić BM-ki u siebie? Pognają je składać na żerań. Ta wizja jest warta zachwytu, nie kiedyś, nie jutro, nie potem, bo mekką jesteśmy dla Niemców, gdy euro jest po 3 złote. Mateusz też ma tę świadomość, widocznie dość mocne wziął dragi. Nasz kraj jest best, niech niemiaszki se same zbierają szparagi. Szanowni sąsiedzi po lewej, choć trudno to objąć rozumem, tłumaczę z polskiego na nasze. Wy pocałujcie nas w dumę, ale pomyślcie też czasem o sensie, co przekaz ten niesie, że czasu brak na szparagi, gdy szuka się chrustu po lesie. Ojeju, jeju, imieniny 19 lipca, zapomniałbym, Boże. Dzisiaj imieniny obchodzą Ambroży, Arseniusz, Aurea, Epafras, Justa, Lutobor, Makryna, Marcin, Piotr, Radomiła, Rufina, Symmach, Teodor, Włodzisław i Zdziesuł. Kłaniam się państwu serdecznie, dziękuję. Zobaczymy, co będzie jutro, a jutro będzie pięknie, na pewno. Moje uszanowanie. Do widzenia, do jutra.